Cuando era muy joven, casi una niña, solía pasar mis vacaciones en un pintoresco pueblo del Valle del Ebro. Su ayuntamiento, un edificio de estilo aragonés, austero, con su típica fachada de ladrillo y sus balcones de hierro forjado, se encontraba en medio del pueblo. En la planta baja estaba ubicada la biblioteca. Los libros los habían colocado en estanterías que llegaban hasta el techo, y una escalerita corredera permitía llegar a los más inaccesibles. Eso me tenía fascinada y me valía de cualquier excusa para utilizarla. Mis lecturas preferidas eran los cuentos infantiles, sobre todo los que discurrían en países exóticos. Allí descubrí por primera vez la fantástica historia de la princesa Turandot, mucho antes de haber escuchado la maravillosa ópera de Puccini, que más tarde sería una de mis favoritas. Antes de salir a jugar, quedaba con mi amiga Clara en la biblioteca. Una tarde, mientras la esperaba, cogí un libro al azar. Miré su título, Sandokan, de Emilio Salgado. Comencé a leer. ¡Qué apasionante! Abordajes, tempestades en el mar, un pirata que secuestra a su amada, etc. Me introduje de tal forma en la novela que casi empezaba a enamorarme del personaje. De repente oí un fuerte silbido. No pudiendo resistir la curiosidad, me acerqué a la ventana. Era Pablo, un muchacho que llamaba a su novia. Me quedé mirándolo ensimismada. Nunca había reparado en él, ya que era mucho mayor que yo. En cambio, ahora lo veía distinto. Me pareció muy atractivo. Por un momento perdí la noción del tiempo. Él, al darse cuenta de que lo estaba observando, me lanzó un beso con la mano a la vez que sonreía pícaramente. Volví a mi sitio avergonzada por haber sido descubierta y continué leyendo. Ahora mi héroe de novela ya tenía un rostro. Conchita. Resbalan las gotas de tu dulzura, Conchita, por los entresijos del dolor, y como una fuente que emana de manantial perenne, llegan a mi boca y a tu recuerdo. Gracias, amiga, por tu aliento, por tus manos de bondad, por creer en mí y en mi escritura, por tu humildad, por tanto. Tu huella no la podrá borrar el viento, ni la lluvia seca y su mar de incertidumbre. Tú siempre vivirás en mí y en todos los que hemos libado el néctar inagotable de tu sensibilidad y nobleza. Descansa en paz.